Республикала Ингер ауылын белмәгәндәр һирәктер. Өфөгә барганда күптәр унда туктап ял итә. Авылдың хозур табигаты һәм ел һайын күбәйгән яңы йорттары һокландыра. Эре төҙ бүлмәләрдән һалынган, көлөп ултырган өйләрдә тырыш эшчеләр кешеләр яшәй. Ингер райондың иң ҙур һәм үҙәктән алыҫ урынлашкан биләмәләренең береһе. Бөгөн тормош программаһы Айыҡ ауыл 2022 республика конкурсының район этабында икенсе урынды яулаган Белорет районы Ингер ауылында. Үҙебеҙҙең телде, мәҙәниәтте үҫтерә торған сараларда ҡатнашабыҙ. Тулыһынса башҡорт халҡының көн итмеш тормошон күрһәтеү әйберҙәрен ҡуйыу менән шөғөлләнәбеҙ. Гуманитар ярҙам әҙерләүҙә ҡатнаштык, йөн ойоҡтар бәйләшеп, йылы кейемдәр алып оҙаттык. Ингер ере Ҡатай ырыуының тарихи туған төйәге. Һунарсылык, балыҡсылыҡ менән шөғөлләнеп, мал аҫрап көн күргән улар. Тарихи мәғлүмәттәргә ҡарағанда, 18-нсе быуат аҙағында Ингер урынында Хәсән тип аталған башҡорт ауылы булған. Ингер 1859 йылда барлыҡҡа килгән. Бында 1892 йылда Шамов егәҙе, Лапышты һәм Ингер шәхси заводтарын төҙөй. Был заводтарға сығышы менән немец капиталисы Сергей Павлович фон Дервис хужа була. Улар Уралда Руссәнғәт банкка беренсе капитал һалыусылар була. Шулай итеп, 1859 йылда Ингер ҡасабаһына нигеҙ һалына, ә 1897 йылда Ингер тау сәнғәте йәмғиәте барлыҡҡа килә инде. Бында 125 000 урман һәм рудниклы ер майҙаны менән Ингер дачаһы урынлашҡан. Биләмәлә Хәсән, Көмбә, Айыуҙаш, Әрепҡол, Бирҙеғол, Хоҙайбирҙе һәм Уҫманғәле кеүек башҡорт ауылдары булған. Дача биләмәһендә Йәшмә, Тау гөлсәре һәм Ысын тапас тасырған. Олы һәм кесе Ингер урман ағыҙы өсөн бик уңайлы булған, һәм инде Ингер йылғаһы буйында суйын йөрөтөү өсөн күмер яндырыу мейестәрен төҙөгәндәр. Беҙҙең Ингер ауыл советына 20 ауыл керә. Белорет районында иң ҙур ауыл советтарының береһе булып тора. Һәм 2020 йылдағы халыҡ иҫәбе буйынса ауылда 4100 кеше йәшәй. Ғөмүмән алғанда Ингер күп милләтле төбәк. Бында 30-дан артыҡ төрлө милләт вәкиле дуҫ һәм татыу ғүмер итә. Күбеһенсә әлбиттә башҡорт, татар һәм урыҫ милләте. Ауылда 11 йыллыҡ өс мәктәп бар, балалар баҡсаһы, шулай уҡ физкультура һауыҡтырыу үҙәге, район мәҙәниәт йорто, балалар өсөн сәнғәт мәктәбе, шулай уҡ 50-нән ашыу төрлө формалағы предприятие учреждениялар бар. Әлбиттә төп эш сығанағы булып тимер юлы тора. Ингерҙәр Башҡортостанда ғәмәлгә ашырылған Атайсал проектына дәррәү ҡушылды. Матди хәленән килгәндәр туған яғына ярҙам итергә тырыша. Был программа буйынса беҙҙең ауылда Оло Ингер йылғаһы аша күпер төҙөкләндерелде. Һуңынан бер урамда волейбол сеткаһы ҡуйылды. Мохтаж, күп балалы мохтаж ғаиләгә евроокно ҡуйҙырыуға өлгәшелде. Һәм беҙҙең Башҡортостан Республикаһы ҡоролтай депутаты Юмадилов Булат Ғүмәр улы ярҙамында инде 1812-1814 йылғы Ватан һуғышында ҡатнашҡан Ҡатай яугирҙәренә арнап стелла асылды юл буйында. Ингер ауылы күрке аҫыл уңған татыу ғаиләләр. Улар үҙҙәренең күңел йылыһын башҡаларға ла өләшеп йәшәй. Балаларын илһөйәр, телһөйәр итеп тәрбиәләй. Халҡыбыҙ тарихын һаҡлауға, мәҙәниәтебеҙҙе үҫтереүгә лә үҙ өлөшөн индерә. Тағыр ғына баҫмала 2 кәзәт әкәһе осрашҡандар. Бер-береһенә ҡарап торалар ти былар. Береһе лә юл биргеһе килмәй. Шунан былар һөҙөшә башлағандар. Йылғаға икеһе лә осоп төшөп батып үлгәннәр.
Бына шулай балалар. Бер-берегезгә әдерәк кенә юл биреп, бер-берегезнең һүҙен тыңлап, яшәргә кирәк, бигрәк тә апайығыҙҙы тыңлағыҙ. Мен үҙем Башҡортостандың иң матур районының бер Белорет районынан, Манышты ауылынан тыуып үҫкәнмен. Һәм эшемә ошо Инзар ҡасабаһында эшем ошонда булғас, Маныштынан ошонда килеп төҙөлөп бөтмәгән өй һатып алып, ошонда төпләнергә уй килде. Мин үҙем һөнәрем буйынса тимер юлында машинист электровозы, поезд йөрөтәм. Бер-берегеҙгә тап килеп, бер-берҙе яратып, һөйөшөп өйләнешкәс, шул беҙҙең мөхәббәттең нисек әйтергә, емештәре тип, үҙебеҙҙең балаларҙы әйтер инем. Тормоштан инде ышаныстарыбыҙ, ул әлбиттә беҙҙең беренсенән ул беҙҙең ата-әсәйҙәребеҙ, уларҙың ярҙамдары һәр ваҡыт беҙгә ярҙам ҡулдарын һуҙырға әҙер торалар. Беҙ уларға бик ныҡ рәхмәтлебеҙ. Шулай уҡ туғандарыбыҙ да ярҙам итергә торабыҙ, бер-беребеҙгә ярҙам итеп йәшәйбеҙ. Беҙҙең үҙебеҙҙең йәшәргә йортобоҙ бар, эшләргә эшебеҙ бар, һөйөргә балаларыбыҙ бар. Шул беҙҙең уңыштар инде. Беҙҙең Сабира ҡыҙыбыҙ мәҙәниәт йортонда Хазина ансамблен 5 йыл уҡып бөттө. 1-нсе кластан 5-нсе классҡа тиклем уҡып сертификат алды. Һуңынан 2 йыл легкая атлетикаға ғына йөрөп, яңынан әле өлгөлө Хазина ансамбленә саҡырып алып, унда алдан булып бейеүҙә ҡатнашып йөрөй инде. Буындар бәйләнешен һаҡлаған, әкиәттәрҙә тәрбиәләгән, балаларын ижадҡа, спортҡа алыҡтырған ғаиләлә дин, иманға оло иғтибар бирелә. 5 бала тәрбиәләгән Гүзәл Марс ҡыҙы Мәскәү Мөнирә мәҙрәсәһендә ғилем ала. Аузу биллахи минәш шайтонир-раджим. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Минең уйымса, Инзар ҡасабаһында балаларҙың шул уҡыуы һәм дә алға развивация итергә тигән шартлары бөтәле бар. Спорт яғынан да төрлө нейҙәр бар. Йүнәлештәр бокс, бына малай боксҡа йөрөп, районға сығып, 2-нсе урын алып ҡайталар. Пакаға тип ышанам инде. Йыр, бейеү, ниндәй кружокка йөрөргә теләктәре бар, бөтә кружоктарҙа бар. Ҡәйнәм уҡытыусы булараҡ бит инде бик яҡшы, фәһем биреп, тормошто өйрәтәләр бит инде. Инәйем, әсәйем менән атайым, улар да ауылдан бит инде. Уларға ла ҡарап, улар үҙенең яҡтарынан беҙгә кешегә кешелекле булырға, һәр ваҡыт кешене ярата белергә, шуны беҙгә өйрәттеләр инде. Беҙ үҙебеҙ семьяла 4 кеше үҫтек. Шул бәләкәйҙән эшләп, эште күреп тигән һымаҡ эшләп үҫтек. Һәм дә мин балаларҙы ла шул уҡ эшкә өйрәтергә тырышам. Мал ҡарау, бесән сабыу, бесән эшләү. Мин үҙемдең атай менән әсәйҙән өлгө алып йәшәйем. Минең әсәй ауылда Маныштын ауылының Ағинәйҙәр ойошмаһының председателе булып тора. Бер нисә йыл элек ауылда Шишәмбикә тигән шәжәрә байрамы үтте. Шундагы мына күп үҙебеҙҙең туғандарҙы, ситтән килгән туғандарҙы, нейҙәрҙе танышып тороп үҙеп ҡалдыҡ инде. Балаларыбыҙ уңышын күреп йәшәү ул тормош йәме. Айыҡ аҡыл менән йәшәргә күнеккән, донъяға яҡты ҡарашлы Гүзәл менән Раяздың һәр саҡ уй-хыялдары, маҡсаттары бер төптән. Эштәре уң, ғаиләләре берҙәм, татыу булғас, яңы йорттарына тағы ла ырыҫ бәрәкәт кенә өҫтәлә. Беҙҙең Инйәр ауылы Өфө Белорет юлында ятҡанлыҡтан, Урал, Аръяғы райондарына, Өфөгә барған халыҡ күбеһенсә Инйәрҙә туҡтап китә бит инде. Шуға күрә юл буйы сервисына ҙур иғтибар бүленә. Һәм бына үткән йылда ғына яңы 2 кафе асылды, Батыр кафеһы һәм Айгир кафеһы. Һәм шулай уҡ туристик маршруттар өсөн уңайлы туҡталыштар яһала. Инйәрҙә төрлө йүнәлештә эшләгән
50-нән ашу эшкуар теркәлгән. Авылда тиктәгә якын магазин, универсамдар асылган. Туристар, юлсылар өсөн һуңгы елдарда кунакханалар, кафелар йылдам төҙөлә. Улар араһында ризыктарының сифатлығы, эске биҙәлеше менән күҙҙең яуын алған этнокафе иғтибарҙы йәлеп итә. Туристлар китә башлагас, киләләр, һорайлар, ҡарайлар, һеҙҙең монда ниндәй башҡорт, ниндәй ниләр, ниндәй ашамлыҡлар һорайбыҙ. Һәм үҙем мин Самаркандта, Үзбәкстанда булып ҡайтҡайным. Улар үҙҙәренең юҡ ҡына нәмәләрен күрһәтеп, бына ниткәс уйлауға төшөлдө һәм уйлайым, нишләп ошо килгән ҡунаҡларға беҙ күрһәтә торған бер нәмәбеҙ юҡ дип. Һәм үҙемдең класташ Нәйлә Сафарғолова, уның менән һөйләшеп, Илдар Фаттахов класташы менән һөйләшеп, ошо идеяны тормошҡа ашырҙык, юрта формаһында үҙебеҙҙең күрһәтергә, нисек йәшәп ятҡанбыҙ элек, шул формала күрһәтергә, ашаулыҡ, ниләрҙе кешеләргә сит илдән килгән, сит илдән һәм үҙебеҙҙең башҡа өлкәләрҙән килгән кешеләргә күрһәтеү ниәте менән ошо тирмә формаһында башҡорт милки йортон эшләргә булдыҡ. Беренсе ҡатында ниндәй беҙҙең ашыулар бар, күрһәтәбеҙ уның. Икенсе ҡатында беҙ элекке юрта формаһында башҡорт халҡы нисек йәшәп ятҡан, шуны күрһәтәбеҙ. Хәҙер постоянно клиентларыбыҙ бар, киләләр, улар ябылһалар, һорайлар, нишәп ябылды, беҙ бында 9-дан 9-ға тиген кенә эшләйбеҙ. Һуңлап ҡалғандар керәмәйләр, шуңа улар һорайлар, ниңә төн буйы эшләтмәйһегеҙ, беҙ ошо кафеға генә килер өсөн килгәйнек тиләр. Здесь очень приятно, всегда вкусно. Я хоть таджик, люблю башкирский кухню. Исмама, допустим. Вот, сами можете посмотреть, все что угодно. Всегда приятно здесь, встречает хорошо, люди хорошие. Как бы готовить все равно домашние условия приблизительно, это очень все равно вкусно. Миңлихан Ғәнетдинов һөнәре буйынса урмансы. Бөтә башлангыс башында йәмәғәте Гөлназ булған. Тәүҙә магазин, һуңғараҡ ауылдарында ҡунаҡхана менән кафе төҙөгәндәр. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы, бөгөн эшҡыуарҙың уң ҡанаты баҡыйлыҡҡа күскән. Миңлихан Насретдин улының таянысы 3 ҡыҙы. Бөгөн улар барыһы ла дин юлында. Бина эргәһендә намаҙ бүлмәһе асылған. Төп эшсе халыҡ Индер халҡы һәм киләләр Архангелдән бар, күрше килә ауылдардан бар һәм Уфанан бар. Һатып алыусылар ашап, ҡарайлар да, ой, ниндәй нисек тәмле, һатыуҙа юҡмы тиләр. Беҙ әйтәбеҙ, бар, шундай продукциялар бар һәм улар оҡшаған продукциялар да һатып алалар. Билмән дә һатып алалар, туҡмас. Һәм беҙ үҙебеҙҙең башҡорт башҡа эшҡыуарлары менән дә бәйләнештәйен. Беҙҙең 35 тирәһе эшсе эшләй һәм араларында йәй көнө ваҡытлыса эшләүселәр бар. Ваҡытлыса эш урыннары эшләйем тигән кешегә эш урындары бар. Үҙебеҙҙең телде, мәҙәниәтте үҫтерә торған сараларда ҡатнашабыҙ һәм мәсет төҙөү ниләрендә ҡатнашабыҙ. Ауыл ерендә эшҡыуарлыҡ башларған йәшләргә мин шулай тиернем. Үҙегеҙҙең алдында тиҙ генә байып ҡуйырға, маҡсат ҡуйырға кәрәкмәй. Иң беренсе бөтөн нәмә үлсәп, самалап һәм минимальный выгода, файда күреүҙе ҡарарға һәм сығымды күберәк итеп һалырға кәрәк. Шул ваҡытта ғына апарып килтереп сығарға була. Миңлихан Насретдин улы Атайсалға изге ғәмәлдәр проектын үҙ миҫалында ғәмәлгә ашыра. Ауылдаштарына, бигерәк тә ололарға бағыусылыҡ ярҙамы күрһәтә. Мәсет төҙөү эшен алып бара. Үҙ һөнәреңде еренә еткереп башҡарыу, кешеләрҙең рәхмәтен ишетеү, тормош ауырлыҡтарына баш эймәү уңыш нигеҙе тип һанай. Беҙҙе тауҙар уратып алған, беҙҙең тәбиғәтебеҙ шундай һоҡланғыс, матур, мына гора любви тип әйтәләр, мөхәббәт тауында халыҡ әйтеп йөрөткәнсә, Инйәр йылғаһы буйы, беҙҙең Айғыр ҡаяһы яҡын урынлашҡан, шуға күрә күп туристарҙы йәлеп итә беҙҙең тәбиғәт. Беҙҙең ауылдың киләсәге бар,
яшьтәр үсә, яшьтәрне дәртләндереп торучы, илһамландырып торучы олы буын вәкилләре бар. Безнең әйтеп үткем килә инде, агинәйләр оешмаһы, ветерандар советы оешмаһы, хатын-кызлар оешмаһы бик актив эшләп килә. Ингер авылында 3 урта мәктәп бар. Бүген тирә-яктагы 14 авылдың балаларын белем һәм гыйлем дөньяһына әйдәгән икенче башкорт мәктәбе тупһаһынан узабыз. Бұл башкорт мәктәбе безнең Иньяр авылында гына түгел, район кимәлендә иң зур мәктәпләрдән бере. Безнең мәктәптә 212 бала белем ала. Уларның 62 баланы көн һайын без автобус менән мәктәпкә йөртәбез. 101 бала Иньярның үденән һәм 49 бала мәктәп янындагы интернатта яшәй. Безнең башкорт мәктәбе буларак без тәрән итеп башкорт телен өйрәнергә тырышабыз. Класстан тыш дәресләр исәбенә уку планы буенча дәресләр күләмен күбәйтәбез һәм башкорт телен тәрән итеп өйрәнәбез. Бұл мәктәп Урал Батыр варистары исемен йөрөтә. Бұл неменен гыйбарәт? Беренче нәүбәттә балалар 5нче сыйныфка килгәч, без бұл балаларды Урал мәктәбе варистары мәктәбенә агза итеп алабыз һәм инде безнең эшләр башланып китә. Һәм бына нинди генә саралар үтмәһен, безнең укучыларыбыз һәм укытучылар бик әүдем катнаша. Без беренче урында бер вакытта башкаларга биргәнебез юк. Интерактив такталар, проекторлар, интернет селтәренә тоташтырылган компьютерлар дәресләрне югары кимәлдә оештыруга булышлык итә. Мәктәп укучылары төрле кимәлдәге олимпиада конкурсларда призлы урыннар яулай. Biz әле мәктәбебезнең 2нче этажында, без ошо 2нче этажды тулыһынса башкорт халкының көн итмеш тормышын күрһәтү әйберләрен кую менән шөгыльләнәбез. Бuna был ярты якта инде безнең тарих кабинеты, шунан башкорт теле кабинеты ошо 2нче этажда бит инде. Һәм бuna был 2нче этаждан был бүлмәһенә килеп керү менән башкорт халкының көн итмеше күренеп торган өчен без бuna тирмә куйдык. Шунан башкорт халкы нәмә менән кулланган мына септә урау монда аппараты тора бит инде. Күптән түгел Ингер авылында ирдәр кыры оештырылды. Ингер авылы удамандары авылдың участка дәваханаһына табиптар җитешмәү, почта бүлексәһендә белгечләрнең еш алмашынуы, халыкты хезмәтләндерүче банкоматларның җитешмәү мәсьәләһен дә күтәреп сыгу һәм хәл итү юлларын эзләй. Бұл ирдәр кырының максаты ирдәрдән җәмгыятьтәге һәм гаиләләргә баһасын күтәрү. Бұны несегесе, ошо біздің ирдер, әрбір ауылдарда ирдер бірләшіп, бергелеп ауылдардың проблемаларын решай етіп, шундай мақсатта енді. Екі бадырат аяқ ауыл конкурсында қатнаштық, һәм 2 жылдала 2нче орын алып, мына ошо неге хөдімтіға еріштік бетінде, һәм біздің мақсаты бол шундай ирләрнең абруен күтәрү, беренчедән гаиләлә абруен күтәрү, икенчедән җәмгыятьтә абруен күтәрү, өченчедән үзебезнең балаларыбызга, yeğenләребезгә борынгы ата-бабаларыбызның кәсепләрен күрһәтү һәм шул ук вакытта төрле онытылып барган һөнәрләрне күрһәтеп, аларга тәрбияви чаралар оештырырга. 2 ел эчендә без, Аллаһка шөкер, тимер юлын кәртеләп сыктык. Шул электра көтүсе уйлап, балай кәртеләрне үзенең авыл халкы менән мәсҗиттен кәртәналаштырды, зыяраттын кәртәналаштырды. Мәсҗиткә кашын утынап килеп басып, иләр борыннан ярып бирәбез. Алу инәйләргә ярдәм итәбез. Үзе менә Нәмәргән укчылар торгас, бөтен мәктәпләргә йөреп, клубларга йөреп, яшьләрне угатырга өйрәтәм инде. Ихтирам итәм, хуплайм.
Менә әлеге вакытта ошо һеҙҙең тарафтан һаналып үтелгән, әйтеп үтелгән эшләрегеҙ хуплы булһын. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтендә, ризалығында булыуығыҙ насип булһын. Әлеге вакытта менә асын әйтеп киткәндә, ул Пәйғәмбәребез саллаллаху алейхи ва сәлләмнең сөннәтенә керү гамәле була бит инде, авылларға ярдәм итеү, мәсет эшләрендә ярдәм итеү, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәтенә, ризалығына ирешеүегеҙгә ынтылыуығыҙ булып торһын. Ингәрҙең үҙәк майҙанына килеп етеү менән 3 ҡатлы мөһабәт бина иғтибарҙы йәлеп итә. Мәҙәниәт йорто тип ҙур хәрефтәр менән яҙылып ҡуйылған уға. Бындай ҙур бина ҡайһы бер район үҙәктәрендә лә юҡтыр әле. Беҙҙең бинала мәҙәниәт йорто, китапхана, балалар музыкаль мәктәбе, заманса кинозал һәм полиция бүлеге урынлашҡан. Ауылдың бөтә мәҙәни һәм күңел асыу тормошо ошонда үтә. Кикри күк, урманда йәнлектәр күп, береһе лә була алмай, төлкө апайым кеүек. Үҙе алсаҡ, үҙе йомарт, төлкө апайым кеүек. Эште үҙебеҙҙең шул милли кейемдәрҙе тергеҙеүҙән башлап алып киттек. Милли күлдәктәребеҙҙе тектереп кейеп, һаҡалдар үҙебеҙҙең, шунан һуң инде ҡашмауҙар эшләп, шунан инде кейемдәрҙе тергеҙгәндән һуң иң башлап эшебеҙҙе башлап алып киттек балалар баҡсаһында, балалар менән. Шунан инде балалар менән, мәктәп балалары менән, алар менән бергә төрлө үҙебеҙҙең йолаларыбыҙҙы тергеҙеп, кәкүк сәйҙәре, ҡарға бутҡалары үткәреп. Ҡатын-ҡыҙҙар ойошмаһы бер шулай уҡ башҡа ойошмалар менән тығыҙ бәйләнеш алып бара. Шулар иҫәбендә Иңйәр төбәгендә урынлашҡан ғаилә Көнсығыш район үҙәге белгесе Альбина Рәйес ҡыҙы менән имен булмаған ғаиләләргә рейдтар һәм уларға юридик белешмәләр индереп, төрлө профилактик саралар ойошторола. Мына махсус хәрби операциялар башланып киткәстән, көҙгөн үк йыйылышып, кәңәшләшеп, аңынейҙәр менән гуманитар ярҙам әҙерләүҙә ҡатнаштык, иген ойоҡтар бәйләшеп, йылы кейемдәр алып оҙаттык. Шунан инде мына неткәстән һаман һуҙылғастан ошо маскировочный сеткалар кәрәк дип үҙебеҙ йыйылышып, кәңәшләшеп, шайтып халыҡҡа оран һалдыҡ дигән һымаҡ инде. Өйҙән төкөмдә нәмәләр бар, алып килеп, менә шулай хәҙер инде менә айҙан артыҡ ошо сеткалар менән эшләү менән булабыҙ. Икенсе иң ҡиммәтлеһе намыҫ тигән, намыҫыңды һатып итмә табыш тигән. Байлыҡ тиеп илен көнөн һатҡан кеше, ике донъя өсөндә ул яуыз тигән. Иңйәрҙә тормош ҡайнай. Күптәр тимер юлда эшләй. Балалар баҡсаһы, сәнғәт мәктәбе, дауахана, физкультура һауыҡтырыу комплексы, район мәҙәниәт йорто, урман хужалығы ҡурсаулыҡ, бөтәһе лә кешеләр уңайлы шарттарҙа йәшәһен өсөн эшләй. Шуға күрә лә халыҡтың бында күсеүе тәбиғи күренеш. Ҡайҙа тормош ҡайнай, кеше шунда ынтыла.